Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kidkhat kanya terap Integrated Territorial Organization hitu haringkat kidkhat ka VDP Barota area klayo ban kam ya urik malang lamare nakshong Shaibnai West Genty Hills akapo shibje mestam katkom ka kerwa bana kalyang kidkhat ka hitu kila itu hadim layo jingtep na kidkhat ka VDP Barota haringkat kidkhat ka hitu Barota area hapua ka jingalam uskatri ka VDP Barota B ber presiden ka hitu ka lej ban kam ya u na kanishong ya urik malang lamare la IT no shakipulet mentaksi laban kadaw hang ne ba urik malang lamare udewe neki nrengot ki kaidi kiblayo phelang bat ki kinho jong I love you talang na Uwei district jail ka kasi saja Islam. Ini di sini dia yang kian jauh dikmen lang lamare wa latet na jil na distrik jil jual. Ila gaji ni kira lang yang ga VDP berto bat ka yang sen itu kuwa yang lang ui dari jin pun lang yang ga senang Shaibnai padangkat kita member VDP yang dong sile dari JTP wa niliang yomi wa unibru hachwa weti rosupulit dedeti yegula UMK de sembadangi niliang yong besno hal jingal kad yang belang lomba chno usketri chno wa dong bi baki member ro yang besno betul Dasar kejak mah. Nah.